皆様こんにちは。ミシュランガイド京都大阪2022の掲載店舗発表動画のご視聴ありがとうございます。これより YouTube による動画配信にて掲載店の発表をいたします。それではまず主催者を代表してミシュランガイドインターナショナルディレクターグエンダル・プレネックより皆様にご挨拶申し上げます。日本の皆さんこんにちは。私はミシュランガイドインターナショナルディレクターのグエンダル・プレネックです。 Dear restaurateur, dear hotelier and food lovers, welcome to the presentation of the 2022 edition of the Michelin Guide Kyoto Osaka. It's my pleasure from Paris to be with you today. 2021, like 2020, has continued to be a very challenging year for all the food, hotel and travel industry. With our international team of inspectors, we know that you, chef, kitchen and front of house teams have been through a lot, but you champion the situation. At no moment have you failed to impress us. Your dedication, your creativity, your resilience have been exemplary, and you did a wonderful job. I would like to express my gratitude and respect for your dedication. On our side, at the Michelin Guide, we have been respectful and extremely careful of the situation you and the whole world have been going through. But at the end, and despite the challenges, we have a great pleasure in coming back to your restaurants. And we are very excited to share with you this new selection. This year again, our selection continues to demonstrate how Kyoto and Osaka figures among the ultimate gastronomic destinations, along with cities like Paris or Tokyo. Many of the restaurants have maintained their distinctions since the creation of the guide, especially at the three-star level, and this is an outstanding accomplishment. Many new starred restaurants have also joined the selection, spotlighting both excellence and dynamism of Kyoto and Osaka culinary scene. When it comes to sustainable gastronomy, our inspectors have also witnessed the increasing level of sustainable practices. More and more restaurants have introduced an awareness on these essential issues. At the Michelin Guide, we are particularly proud to showcase this virtuous commitment with our Green Star, which highlights restaurants standing at the forefront of a more sustainable gastronomy. Faithful to its historic mission to guide world travelers and local foodies to the best gastronomic places, the Michelin Guide has also innovated in the way we reach our readers in every corner of the world, making the most of its digital platforms. Today, all our selection of restaurants can be found on our website and mobile app, on which we are delighted to offer you new services and tools to find, discover, and book perfect restaurants. And for enjoyable hotel experiences, we invite you to discover our hotel selection, carefully curated by Tablet, the hotel expert at the Michelin Guide, and exclusively available online on the platforms. We wish you great gastronomic and hotel experiences. And now let's unveil the 2022 restaurant selection of the Michelin Guide Kyoto Osaka. Sore de wa Nihon no minasan, Michelin Guide de suteki na taiken wo. それではただいまからミシュランガイド京都大阪2022のセレクションのご紹介をいたします。ミシュランガイドの調査は世界中どこでも同じ方法で行われています。ミシュランガイドの調査員によって行われる匿名調査で、次の5つの評価基準で料理の評価を行っています。その5つの評価基準とは、素材の質、料理技術の高さ、味付けの完成度、独創性、常に安定した料理全体の一貫性です。評価は料理のみが対象です。各定義は次の通りです。三つ星は、そのために旅行する価値のある卓越した料理。二つ星は、遠回りしてでも訪れる価値のある素晴らしい料理。一つ星は、近くに訪れたら行く価値のある優れた料理。
そしてビブグルマンは価格以上の満足感が得られる料理を提供するお店です。次に昨年登場した新しいシンボルミシュラングリーンスターはサステナブルガストロノミーに積極的に取り組み、最前線にいるレストランをハイライトするものです。それではまず新しいガイドブックの掲載件数をご覧ください。ミシュランガイド京都大阪2022の総掲載件数は415件です。そのうちニューで示される新規掲載店は47件です。京都で掲載された飲食店レストランは207件、そのうち新規掲載店は21件です。大阪で掲載された飲食店レストランは208件、そのうち新規掲載店は26件です。京都大阪の豊かな食材を使った素晴らしい料理を提供するお店、地元で人気がある料理なども多数掲載されました。京都大阪にお住まいの方々はもちろん、京都大阪を訪れる全ての皆様に最新のセレクションを楽しんでいただきたいと思います。はじめにミシュランのコーポレートキャラクターミシュランマンの美味しそうな顔をシンボルマークとして採用しているビブグルマンの掲載店からご紹介いたします。ビブグルマンとは価格以上の満足感が得られる料理を提供するお店を意味し、このガイドブックでは良質な食材で丁寧に仕上げられており、京都と大阪において6000円以下で食事が楽しめるお店にこのマークがついています。ミシュランガイド京都大阪2022ではビブグルマンが合計で211件掲載されました。そのうちニューで示される新規掲載店は30件です。京都でビブグルマンとして掲載された飲食店レストランは99件、そのうち新規掲載店は13件です。そして大阪でビブグルマンとして掲載された飲食店レストランは112件、そのうち新規掲載店は17件です。それでは昨年から引き続きビブグルマンとして掲載された飲食店レストランからご紹介いたします。京都からご紹介いたします。料理カテゴリー別にご紹介いたします。ただいま昨年から引き続き京都でビブグルマンとして掲載された飲食店レストランをご紹介しております。ただいま昨年から引き続き京都でビブグルマンとして掲載された飲食店レストランをご紹介しております。続いて大阪で昨年から引き続きビブグルマンとして掲載された飲食店レストランをご紹介いたします。料理カテゴリー別にご紹介いたします。
ただいま昨年から引き続き大阪でビブグルマンとして掲載された飲食店レストランをご紹介しております。ただいま昨年から引き続き大阪でビブグルマンとして掲載された飲食店レストランをご紹介しております。以上、昨年に引き続きビブグルマンとして掲載された飲食店レストランをご紹介いたしました。ここからは今年新たにビブグルマンとして掲載された飲食店レストランをご紹介いたします。京都でビブグルマンとして新たに掲載された飲食店レストラン13軒をご紹介いたします。居酒屋三本木商店、イタリア料理メッシタパーネエビーノ、餃子元井餃子、中国料理秋花、日本料理4軒、お料理前城、七福紀子、つろく、和食春、フランス料理アスペルジュブランシュ、焼き鳥炭焼き総菜鳥屋瞳、洋食グリルフレンチ、ラーメン2軒、ビーガンラーメン渦、鴨だし中華そば6。続きまして、大阪でビブグルマンとして新たに掲載された飲食店レストラン17軒をご紹介いたします。居酒屋3軒、居酒屋ときため、菅野美穂、ヤマージ、イタリア料理マカウダ、欧風料理ランゴロ、お好み焼き、お好み焼き清水、カレー、白銀亭、寿司、赤と白、中国料理、立徳豪華社、天ぷら、春天新、日本料理2軒、お料理、雨にも負けず、新町足立、フランス料理2軒、井出松、オルタンシアビストロ、焼き鳥、焼き鳥祭り、洋食、洋食泉、ラーメン、本町製麺所中華そば工房。以上、ミシュランガイド京都大阪2022にてビブグルマンとして掲載されたお店をご紹介いたしました。ミシュランガイド公式サイトのご案内です。ミシュランガイド京都大阪の新しいセレクションはこの後15時30分に公開されます。世界34のセレクションおよそ1万5000件から目的に合わせて行き先を見つけることができるウェブサイトです。世界のミシュランガイドの最新情報やマガジンなどの特集記事も随時更新しています。こちらでも本日発表のセレクションを早速ご活用ください。ミシュランガイド京都大阪和歌山2022は10月22日金曜日に発売されます。お求めは
ご覧の主要書店をはじめインターネット書店にて販売いたしますので、ぜひお早めにお買い求めください。それではこれより星として掲載されたお店、一つ星から三つ星までの飲食店レストランをご紹介いたします。はじめに一つ星の飲食店レストランをご紹介いたします。一つ星とは、近くに訪れたら行く価値のある優れた料理を提供するお店を意味しています。ミシュランガイド京都大阪2022にて一つ星の飲食店レストランは165件です。そのうち2022年度版で新しく掲載された飲食店レストランは16件です。京都で一つ星として掲載された飲食店レストランは83件、そのうち新規掲載店は8件です。そして大阪で一つ星として掲載された飲食店レストランは82件、そのうち新規掲載店は8件です。それでは昨年に引き続き一つ星として掲載された飲食店レストランを京都から料理カテゴリー別にご紹介いたします。ただいま昨年に引き続き京都で一つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介しております。ただいま昨年に引き続き京都で一つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介しております。ただいま昨年に引き続き京都で一つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介しております。続いて大阪で一つ星として掲載された飲食店レストランを料理カテゴリー別にご紹介いたします。
ただいま昨年に引き続き大阪で一つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介しております。ただいま昨年に引き続き大阪で一つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介しております。ただいま昨年に引き続き大阪で一つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介しております。以上、昨年に引き続き一つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介いたしました。ここからは新たに一つ星として掲載されたお店を料理カテゴリー別にご紹介いたします。まずは京都からご紹介いたします。イタリア料理チェンチ、イノベーティブコケ、日本料理ニケン、祇園まんま、料理屋前川、フランス料理四軒、中塚、ムニアラン・デュカス、ムニラテラス、ラビオグラフィー。続いて大阪で新たに一つ星として掲載されたお店です。イタリア料理2軒、アカント、ユニコ、イノベーティブカピ、日本料理4軒、榎本、斧、お料理山田、木の葉、フランス料理ポワン。以上、ミシュランガイド京都大阪2022にて京都と大阪で新たに一つ星として掲載されたお店でした。続きまして二つ星のご紹介をいたします。二つ星とは遠回りしてでも訪れる価値のある素晴らしい料理を提供するお店を意味しています。ミシュランガイド京都大阪2022にて二つ星は全体で30件掲載されました。京都は19件、大阪は11件、そのうち新規掲載店は大阪で1件です。それでは昨年に引き続き京都から2つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介いたします。料理カテゴリー別にご紹介いたします。
ただいま昨年に引き続き京都で二つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介しております。続きまして、昨年に引き続き大阪で二つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介いたします。料理カテゴリー別にご紹介いたします。ただいま昨年に引き続き大阪で二つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介しております。以上、昨年に引き続き二つ星として掲載された飲食店レストランをご紹介いたしました。ここからは新たに二つ星として掲載されたお店をご紹介いたします。大阪天ぷら沼田。以上、ミシュランガイド京都大阪2022にて二つ星として掲載された飲食店レストラン30軒をご紹介いたしました。掲載された飲食店レストランの皆様、おめでとうございます。それではここでミシュランガイドのオフィシャルコーヒーパートナーであるネスプレッソのビデオをご覧ください。すべての一杯のためにネスプレッソは思いを持ってコーヒーを栽培する。ネスプレッソのコーヒーを楽しむことが未来へつながるように、生産者を守り品質を保ち、食事を通じ土壌を育み、持続可能性を追求するネスプレッソ。すべての一杯は未来への思いから生まれる。ネスプレッソ。What else? それではいよいよ三つ星のご紹介です。三つ星とは、そのために旅行する価値のある卓越した料理を提供するお店を意味しています。それでは三つ星に輝いた飲食店レストランをご紹介いたします。京都で三つ星として掲載されたお店です。京都市中京区、日本料理一子相伝中村。京都市東山区、日本料理祇園佐々木。京都市東山区、日本料理菊の井本店。京都市左京区、日本料理氷亭。京都市東山区、日本料理前田。京都市東山区、日本料理三宰。続きまして、大阪で三つ星として掲載されたお店をご紹介いたします。大阪市西区、
イノベーティブ、はじめ。吹田市、日本料理、柏屋。大阪市中央区、日本料理、タイアン。以上、ミシュランガイド京都大阪2022にて、京都と大阪で三つ星として掲載されたお店でした。掲載された飲食店、レストランの皆様、おめでとうございます。それでは、ミシュランガイド京都大阪2022でミシュラングリーンスターとして掲載された飲食店、レストランをご紹介いたします。ミシュラングリーンスターはサステナブルガストロノミーに積極的に取り組み、最前線にいるレストランをハイライトするシンボルです。それではここでミシュランガイド京都大阪2022よりミシュランガイドのグローバルパートナーとなり、ミシュラングリーンスターのサステナブルな活動を応援いただいているレミー・マルタンからのメッセージビデオをご覧ください。 Hello and welcome. Rémi Martin is delighted to join you today to celebrate an exceptional group of chefs and restaurants. Chefs and restaurants that have chosen to put sustainabilityat the heart of the gastronomic experience. A gastronomic experience that the Michelin Guide is distinguishing with a Michelin Green Star. You are true role models for the future, and we are thrilled to team up with the Michelin Guide to promote your game-changing initiatives across the globe. The House of Rémi Martin was founded by a French wine grower in 1724. A man,deeply attached to his land and its people, to the precious soils of Petite and Grande Champagne, without which there would be no Cognac Fine Champagne. For years now, we have been teaming up with local growers in Petite and Grande Champagne to produce the best grapes for the Eau de Vie for our future cognacs. Generation after generation, cellar masters at Rémi Martin,have been handing down their savoir-faire to create our exceptional Cognac Fine Champagne. Without these people and their commitment to the terroir, our gastronomic voyage would never leave the ground. Our exceptional engagements are a natural expression of our heritage and the key to our longevity. Today, we are proud to stand for l'exception durable,or the sustainable exception. For over 100 years, the Michelin Guide has been celebrating regional culinary talent at the four corners of the globe, and now it's flying the flag for a greener gastronomy too. Rémi Martin and the Michelin Guide have the same ambition. We are united by the same values and purpose. We share a taste for sustainable excellence. And that's why,we are teaming up. Today, two historic brands of haute gastronomy with universal influence are joining forces to share your best practices, to shine a light on your sustainable recipes, to inspire gourmets and food professionals across continents to take a more sustainable approach to the fine dining experience. So let's raise a glass to the Michelin Green Stars,to the highest degree of gastronomic creativity, to local products and regional recipes that celebrate and protect the gifts of the land. Let's raise a glass to sustainable excellence. And like the centaur, the mythic symbol of Rémi Martin, let's keep our head in the stars and our feet on the ground.
それでは昨年に引き続き京都からミシュラングリーンスターとして掲載された飲食店レストランをご紹介いたします。日本料理5軒、高台寺和久伝、掃除機中東、丹宮間荘、室町和久伝、大阪でミシュラングリーンスターとして掲載された飲食店レストランをご紹介いたします。日本料理2軒、柏屋、寺田。ここから新たにミシュラングリーンスターとして掲載されたお店をご紹介いたします。京都そば15。大阪イノベーティブ初。大阪日本料理雲閣。以上、ミシュランガイドの新たな取り組み、サステナブルガストロノミーのミシュラングリーンスター掲載店のご紹介でした。ミシュランガイド京都大阪2022の掲載件数はご覧の通りでした。掲載された飲食店レストランの皆さん、おめでとうございます。ミシュランではドライブ、旅、美食に関する情報を満載したウェブマガジンも配信しています。詳しくは概要欄をご覧いただき、ぜひご登録ください。京都大阪の皆様はもちろん、京都大阪を訪れる全ての皆様に、この飲食店やレストランでの食事を通して素晴らしい経験をしていただくことを願っております。ミシュランガイド京都大阪2022を通して、お気に入りのレストラン、飲食店へ足を運んでいただき、素敵な思い出の1ページに加えていただければと思います。本日は最後まで動画をご視聴いただきましてありがとうございました。それではまた新たなミシュランガイドの発表をお楽しみに。